Bore da ffrindie, sut wyt ti? Bore da ffrindie, sut wyt ti? Bore da ffrindie, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Bore da, Doti sydd yma, a dwi am fynd am dro i'r traeth heddiw. Ydych chi'n dod gyda fi? Dewch i gerdded o dan y bont. Ydych chi'n gallu gweld y môr? Mae'r môr yn las iawn heddiw. Beth tybed fydda i yn gallu gweld ar lan y môr? Ydych chi'n gallu gweld y tywod a'r môr? Ga i lychu'n rhaid? O, falle chydig bach yn rhy oer i nofio. Ond dwi am gerdded i lawr i deimlo y dŵr a clywed y tonnau. Splish, splash, un, dau, tri, splish, splash, un, dau, tri, splish, splash, un, dau, tri, wrth gael hwyl yn y môr. O, am hwyl! Beth yw hwn? Gwymon. Gwymon. Cerrig. Un, dau, tri, pedair carreg. Cregyn. Un, dau, tri, cragen. Dwi am drio gwneud castell tywod. O, fydd raid i fi drio eto. Ond dwi wedi mwynhau. Doti hapus ydw i, ydw i. Doti hapus ydw i, ydw i. Doti hapus ydw i, doti hapus ydw i. Doti hapus ydw i, ydw i. O, mae'n amser mynd adre, ond gobeithio ga i ddod eto yn fuan. Hwyl, hwyl fawr ffrindie, hwyl fawr ffrindie, hwyl fawr ffrindie, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr!